Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqankichik wawqillakuna pallakuna kayna chaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programanchikwan a través de las redes sociales, plataformas digitales chayataq riki 100.5 hinaspa 89.7 FM nisqantakama kay Radio Agricultura de Vinchos y Sachabamba Sachabamba perdón wawqillaykuna pallaykuna riki chaykamuchkanchikña chayqa Sijilambre ¿no? Sachabamba emoción wawqillaykuna pallaykuna kunan musuq punchaw riki 15 mayo killaña ña chawpi killaña paqarinmantaqa mayo killapas waqtakuykunña wawqillaykuna pallaykuna waqtakuykurunña kunan punchawkama ña chawpi killaña hinaspaq mayo killaqa ripuy ripuy chakichayullaña hinaspaq inti raymiña riki llapa kay qichwakunapa watan riki año nuevo andino ninchik musuq wata riki chaykunaña chaykamunqa apurawllaman riki kaypiqa manaraqpas chayamuchkaptin ya killamanta ña anunciachkanchikña wawqillaykuna pallaykuna imapas kaqkunata riki chaynataq kaypi a ver qhawarichiwanchik bueno vamos a ver lo que es de Sonafil Sonafil riki superintendencia nisqan riki kay trabajo asuntomanta paykunapas willakuyninta chayarichimunku. A ver, vamos a escuchar un poquito, pero kaypi churaykullasunchik riki qhawarinaykichikpaq, creo que es eso, ahí está. A ver si se escucha. Mamallay mama manachu uyarikuy munanchu, manachu allintachu grabaykamullarqaku. A ver el siguiente, mana kaypas, a ver el siguiente, tampoco. A ver el siguiente, esto sí. Mamallay mama manachu llapan videos funcionakullanchu kaypi achkalla achkata videokunata riki mandaykamullawanchik imamanta kay UNSHCA Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga chaypi chay obrakunata riki paykuna perdón, interveniykullanku hinaspa riki qhawarillanku riki manachu sumaqtachu subiykamullan kay videokuna mana mayqinpas qhawakunchu. A ver, ¿qué vamos a hacer con estos videos? Mamallay mama. Ni chulla videopas pasanchu. Bueno, kayllataña mana kayqa sapaqmi kaw. A ver, vamos a poner una foto de Sunafil. Kayllataña qhawaykullasunchik, kay fotollataña churaykusunchik porque videonta icha cargarunman. Kunanchalla qhawarinanchik porque achkalla achka video law kay videokuna chayta qhawaykusunchik nispa riki piensallachkarqanchik, pero no carga los videos. Mamallay mama, a veces chayna vivo en directo piqa videokunapas munakullanchu cargaytapas. Entonces kayta riki qhawarisunchik, a ver si cargo los videos nuevamente. Vamos a ver los videos, a ver, saludos nisparaq manera mana mana mayqin videopas. Bueno, kaypi kachkan contenido mientras va cargando algunos videitos. Kaypi ñachkanchik riki Sunafil Ayacucho paykuna riki ruraykullanku área de prevención asesoría Sunafil nisqanta hinaspa riki paykuna nisqanku ruraykullachkanchikmi kay intervención en obra de construcción civil nisqanta, pero imapaq paykuna chay impulsa cultura de prevención ancha cultura prevención kay intervención pi chay cultura prevención ta paykuna ruraykullanku rikaw. Sunafil impulsa cultura de prevención en obras de construcción civil nispa niykamullawanchik wawqillaykuna pallaykuna chayriki paykuna nichkanku imaynanpi mistichapi kay partita ñawinchaykusunchik. El objetivo es fortalecer la cultura de prevención de materia de seguridad y salud en el trabajo. La Superintendencia Nacional de Fiscalización Laboral, SUNAFIL, realizó visitas de orientación a diversas obras de construcción civil en la provincia Huamanga. Kay SUNAFIL Huamangapi intervenichkan, Huamangapi kay SUNAFIL, diversas instituciones supervisaykullachkanku, maynataraq gustallasuwanchik kay SUNAFIL municipiokunatapas watukuykunman, hinaspa kay distritunchikkunapi, tanto Socos, tanto Quinua, tanto Vinchos, chaykunapi kachkan obrakuna, chaykunapipas qhawaykamunman imayna situacionpitaq tarikuchkanku llamkaqkuna. Kay Huamangapiqa, claro, kayllapiq muyukachachkanku ya riki, obran, obran riki, yaqa sapa semana siempre paykunapas mandawachkanchik documentonkuta. kaytam ruwachkaniku, waktam ruwachkaniku nispa, incluso paykuna ruwaykullanku, kayta trabaja en micro pequeña empresa, conoce tus derechos. Qam trabajanki micro pequeña empresapi, qampas riqsinayki mayqinkunas chay derechoykikuna. Bueno, chayta qhawarisunchik kunan partipi, pero kay hukninchantaraq qhawachaykuy munachkarqani, a ver si carga, nada, no carga, no sé qué ha pasado con los videitos de Sunafil. A ver. Entonces paykuna nichkan riki, a ver, hinalla cargachaykunman icha suyachaykusunya, mana chayqa hinallañachiki kanqa. Kaypi nichkan riki, paykuna interveniyku mayqinkunata, a ver, primero qhawarisunchik ya. Primero, a ver, paykunas visitaykunku kay obra de construcción nisqanta, hinaspa chaypi qhawarinku imaynatas llamkachkanku chaypi llamkapakuqkuna. Chay identificación de riesgos chayta ruwaykullanku, o sea, sasachakuy kachkanmanpas chaypi accidentepis karunman, accidentepiqa discapacidad tarikurunqa, mana llamkay atinqañachu, eso se llama prevención de riesgos. Chaymanta riki uso adecuado de equipo de protección personal, chaypa riki kanan mascarilla, guantes, rodillera, casco, etcétera, etcétera. Sichum waqtapi kanqa anchay waskakuna, mallakuna, un montón wawqillaykuna paykuna. Mana kay Sunafilqa qhawarinanchu, a veces construccionpiqa tablakunapas tukuy pampapi clavontinkuna puytiraykus, mana chaytapas qhawanchu, llapa tablachakunapas ordenchanpi maypi chaypipas kanan, mana tukuy pampapichu wischurayanan. Chaymi wawqillaykuna pallaykuna equipos de protección personal y identificación de riesgo, chayna nichkan cumplimiento normativa en seguridad y salud en el trabajo, chayta ruraykullanku maypi. Primero intervenikusqaku kay carretera Carmen Alto Yanama, chayta ruraykullachkanku kay pistata, kay estadio Chulo Sotil, chaymanta wawqillaykuna pallaykuna, y allin riki kay kay pistakunata qhawarinku, o mejor dicho mana pistakunatachu, sino chay pistapi llamkaqkunata qhawarinku, o chaypi allintachu llamkallachkanku manachu, más que nada kay tema de seguridad, riesgos chaykunata qhawarinku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq kaypi niwanchiktaq mana kay Yanamallatachu qhawarin, mana mana, sino kaqaya construcción del cerco perimétrico de la UNCH, kay UNCH, Universidad Nacional San Cristóbal, chaypipas llamkaykullachkanku, paykuna chaymanpas watukuykusqaku, hinaspa qhawarinku imayna situacionpis chaypi llamkaqkuna tarikullachkanku, chayñataq construcción de la Plaza Vea, Plaza Veapas riki kay Huamangapi ña ruwachikuchkanña, waka San Juan pericao, San Juanman pertenecen icha Andrés Avelino Cáceresmanñachu, manam San Juanman, kay antiguo grifo Chacchi, más riqsisqa como grifo Chacchi, chayta riki paykuna ruwaykullachkanku, sumaqtasi tuqurunkuña, chaypi obrata ruwachkanku, chay qhawarichkanku riki wawqillaykuna panichallaykuna, allinmi Sunafil llamkaykuchkan, imapas institución manam Sunafillachu kachkanmi, wakin institucionkunapas, pero imatay ruwachkanku chay wakin institucionkuna llamkachkankuchu, imaynaya wawqillaykuna pallaykuna, a ver si ningún video creo que carga, no sé qué ha pasado con estos videitos que nos han mandado nuestros amigos de Sunafil. A ver, aquí sí carga, pero computadora no carga. A ver, sí, kaypiqa cargasqa, maquinapichus mana cargasqachu, llumpayta chay llasaron videokuna, imaynam chay kakullan. A ver, vamos a ver si aquí normal carga. Celularpiqa normalmi cargasqa, pero bajastin nastin mana atiusunchu porque vivo en directo riki kaypi kachkarqa videonchikkuna. A ver, vamos a volver a recargar, tal vez sea de eso, ¿no? A ver, kaqlla cargachaykusunchik kay WhatsApp nisqanta, WhatsApp qillataqma hapiron, qilla hapiruptinqa llamkaytapas munanñachu, chaypi videokuna riki mandawasqanchik kachkan. A ver si podemos abrir un videito más, algún videito más. A ver, nada, ¿no? Nada. A ver, siguiente. Nada tampoco. Bien, mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna kay hukninqa qhawakunqachusmi. A ver, kay nota de prensapas kachkan. A ver, kaytañataq qhawaykullasunchik, achkatam llamkasqankuta riki chayachikamullawanchik kay Sunafil nisqanmanta wawqillaykuna pallaykuna kaypi nichkan rikaw trabajachkankichum pequeña microempresapi. Conoce tus derechos laborales, mayqinkunam chay llamkapakusqaykipi derechoykikuna nispa wawqillaykuna panchallaykuna chaytapas qhawarichiwachkanchik. A ver, aquí dice, tienes contrato de trabajo, kachkanchu contrato de trabajo que haykapi kamataq, hayka punchawpataq, hayka punchawpaqtaq nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Planillapichu kachkanki de haykapimanta, chay niwachkanchik hayka horatataq llamkachkanki, ucha 8 horastachu, mastachu, sueldo minimotachu pagasuchkanki, icha mastachu, icha menostachu, porque sueldo mínimo 1130, chaynataq riki afiliasqachu kachkanki AFP man, ONP man, mayqinmanpas. Pero es chaykuna mana kanchu riki, por ejemplo, tiendapi llamkapakunki, wasipi llamkapakunki, restaurante llamkapakunki, huk institucionkunapi llamkapakunki, mana a veces chaykunaqa kanchu riki, pero kaypi niwachkanchik chaykunam kanan. Samanaykita qusuchkankichu semanapi punchawllatapas, vacacionniykita qusuchkankichu, 8 horasta trabajachkanki, 48 horas semanalestachu llamkachkanki, chay quincenalchu pagasuchkanki, chay killan killanchu, kachkanchu sisniki, seguro integral de salud o EsSaludchu kapusuchkanki, chaykunata yachanayki, chaynata riki pagasuchkankichu chay CTS nisqanta, chay gratificaciones nisqanta, Navidad, Año Nuevo, chaykunata imaynataq nispa riki wawqillaykuna, principalmente kayqa micro pequeña empresakunapaq rikaw, y chay pequeña microempresa kanan riki registrasqa kay página de Ministerio de Trabajo y Promoción de Empleo nisqanpi, chaynataq RUCninpas kanantaq riki wawqillaykuna panichallaykuna, chaynataq riki sichum qam musu sipas tapukuyta munanki consultas laborales nisqanta, chaynaqa riki qayakunayki qayakunayki 390 2800, 390 2800, chayta qayaykunayki, hinaspa chay opción 1 nisqanta, porque celular piri contestamusunki ima opciontataq markanki nispa unuchata markaykunki, otaq riki qayarinaykitaq al 0 816 872. Otaq riyta munanki kikikipuni kay Sunafilta ima problemapas kachkan riki manapas riki trabajachisuqniki ima institución kaspapas pública privada manas cumplichkanchu riki derechoykikunata pagapusuynikita, hinaptinqa asuykunayki mayta astawanqa kay oficina regional Ayacucho, urbanización Aprovisa Manzana de Lote 1, Parque Ecológico Carmen Alto, San Juan Bautista, anchayman riki wawqillaykuna pallaykuna San Juan Bautista wak Aprovisa nisqanpi riki kay Sunafil tarikullachkan wawqichallay panichallay, chayñataq riki mana riyta atinkichu qunqaytapas riki ima ruraynikipas kachkan otaq patronnikipas riki horario laboral qamqa especial Sunafilman riyta munachkanki, llamkayniki kachkan nispa manapas permisasuchkankichu, hinaptinqa qayaykunayki riki atención al usuario kachkantaq riki wawqichallaykuna panichallaykuna. A ver, atención al usuario niwachkanchik al celular 908, al celular 908 85 77 08, chay mariko wawqillaykuna 85 07 88. Entonces, a ver, a ver, a ver, ¿qué ha pasado? Cancelar, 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 mamá, ya mama, cancelar, ya, ya, maquinanchikta apagarunchik, kaypi riki kay descarga munasqanchikpi. A ver, un ratito, no sé qué está pasando aquí. Ahora sí, kaqlla kutiykuna ñaka ñakayta rikaw. Yaqachallam riki, no, no, niykusunchik ya. A ver, casi hemos tenido falla en transmisión, rikaw. Bien, wawqillaykuna, panchallaykuna. A ver si ahora sí, ñaka ñakayta yaykurun, manamiki kay USB yaykurqachu kay videokuna descargaykunanchikpaq. Así podemos descargar par de videitos, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynapi riki kay qhawaykunanchikpaq, kay intervencionkunata qhawaykunanchikpaq. Mientras tanto, continuamos con las informaciones. Kay Sunafilmanta riki chay llamkaykunata ruwaykullachkanku. Chaynataq kaypi kachkantaq otra nota de prensa. Wawqillaykuna, pallaykuna, Sunafilmantataq. Icha chaywan kunan cargakurunña. A ver, vamos a ver si se descargó, se cargó, nada tampoco. Entonces, vamos a ver otra nota de prensa, riki, kay Día de la Madre nisqanpitaq paykuna riki ruraykullarqaku o kay actividadkunata riki, Quizás warmikuna riki ñuñuq warmikuna llamkapakuchkanku. Entonces paykunamansi permisanan wawqillaykuna pallaykuna chay wawacha ñuñunanpaq, chaypas kachkasqa wawqillaykuna pallaykuna. A veces chaykunata mana yachanchikchu o qampas mana yachankichu quizaya, y kaypi riki niwachkanchik, a ver imaynataq chay situación, a ver qhawaykullasunchik chay partitapas riki wawqillaykuna panichallaykuna. Kaypi niwachkanchik, según kay qhawarichiwasqanchikman hina, kanansi primero descanso postnatal. Imataq chay sichun wachakurunqa hinaspaqa samananpaq qunan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta ña llamkayta qallaykunqaña nisunchik ya chay descanso postnatal nisqan pasarunqa hinaptinqa llamkapakusqanpis hina chay wawachantin uña wawachantin rin hinaptin huk horata qunan chay wawacha ñuñunanpaq. Chay wawacha ñuñunanpaq qunan permisota riki wawqillaykuna pallaykuna hasta watankama, watankama. Mana riki qam kaypi llamkapakuchkanki, no, no niños, prohibido animales, prohibido niños, chaykunata a veces letrerokunata rurarqarinku riki, mana chayqa kananchu, sino permisanan wawqillaykuna mamaña riki kay huk horata rakiykunan riki, media horachataya ñuñuchaykusaq, ya huknin media horachatañataq más ratoman permitiwanki nispa riki, entonces chay horata ñuñuchaykunqa, hinaspan riki hinalla llamkanqa riki, entonces chaypas kachkasqa wawqillaykuna pallaykuna, chaykunata a veces mana yachanchikchu kaqay niwachkanchik, se puede dividir en bloques, huk horas riki wawqillaykuna pallaykuna, huk horas kan. Chay huk horataqa nisunchik sapa media hora iskayman o cada 20 minutos hinaptinqa kimsaman riki partiykuna riki 20 20 son 40 más 20 son 60, una hora riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya mamapiña chayqa penden riki o 15 15, entonces tawata riki temprano iskayta tardeman iskayta 15 15 huk ratuchalla riki chay ñuñuchaykunman y claro chayqa acuerdo con el empleador coordenana riki chay nawanña riki llamkachikuqninwanña riki wawqillaykuna chaykunapas kan wawqillaykuna pallaykuna a veces chaykunata mana yachanchikchu riki hinaspaqa riki a veces wawachayuqkuna llamkapakun hinaptinpas compañeros de trabajo riki aburripakuchkanku payma wawallawanqa nispakuna wawqillaykuna panichallaykuna. Kaypi niwachkanchik que hay más de 10.500 trabajadores y chay ukupi mamakuna kachkan paykunatam protegenanchik nispa riki wawqillaykuna pallaykuna willamullawachkanchik. Entonces kaypi kachkan varias notas de prensa mandaykamullawanchik, incluso más kakuchkan kaymanta yacharinanchikpaq, hay para los trabajadores del hogar también hay información también kaykuna kay documentos con fotoyuq videoyuq lliw mandamasqanchik, pero kunanmi riki llakiypi tarikullanchik mana video riki cargakuyta munanchu riki, celularllapi cargakusqa mana kay maquinapi cargakuyta munanchu, medio raro está, seguramente es porque imaynanpi ninchikmi, seguramente, a ver, kayta qhawaykullasunchik, guardar, cargar, maychay, mamallay mama, kachkan riki fallas, ¿no? Fallas en la red. Kay videokunata qhawaykunanchik karqa, porque achkalla achka videokunata mandaykamuwanchik, todas las intervenciones kaykunata kaykuna ruwachkan bien. Entonces mana chayllachu willakuykuna, bueno, dejachaykusunchikña riki, apaña riki kaykunata qhawarisunchik, porque siempre SUNAFIL y comunicadokunata mandamuwachkanchik, documentokunata mandamuwachkanchik, kaytaya kaytaya que ruwasqaykuta willaykuy, utaq kaykuna kaykunam llamkapakuqkunapaq qhawarinankupaq, yanqañataq llamkapakuqkunapas mana kaykunata yachaspanku abuso nisqanpipas kachkanmanku de parte de los empleadores rikaw, empleadorkuna rikaw llamkachikuchkanmanpas rikaw, mana derechoykita yachaptikiqa rikaw. Más willakuy wawqillaykuna pallaykuna, chayñataq riki justamente kaymanta ñaqa reunionpi kachkarqani, diversas instituciones qhawarichkarqaniku tema de derechos humanos y chaypitaq huk tema lluqsiykamullarqa. Imam chay tema? Nichkarqaku musukuna, jovenkuna, estudiantes de la Universidad Nacional San Cristóbal. Virtual Huamanga, diferentes facultades, paykuna siempre llamkaykullachkanku riki imakunapipas, son líderes, dirigentes, paykuna nichkarqaku, manam ñuqayku ima trabajotapas tarillanikuchu nispa. Primero mañaykuwanku experiencia laboral ima trabajochaman riptiykupas municipioman riniku experiencia laboral 3 meses, 6 meses, un año. Hukninman riniku hinaptin mana oportunidad quwaptinkuqa haykapima chay experiencia laboralniyku kanqa. Incluso sutinkutapas huk grupo churakuykusqaku las las jóvenes sin trabajo nispara churakuykusqaku grupo de trabajota ruwaykullaptiyku tin paykuna nichkarqa riki ari imaynam chay suti churakuykuniku porque wakiqniykupa ari tayta mamayku kanraq chay yanapakuyninwan estudiachkaniku chay yanapakuyninwan riki kayna ima actividadkunapipas tarikullaniku pero es kikiykupuni riki mantenikuyta munaniku mana trabajo kanchu nispa. Chiqaptapuni kaqay kaypi huk estudio lluqsiykaramun wawqillaykuna pallaykuna kay mama Pamela García, directora de Dirección de Asistencia Integral y Monitoreo de DAIM nisqanmanta del SENAJU, paykuna ruwaykullanku hinaspa nin riki jovenkunas kay Ayacuchopi sapa pachakmanta 17, 18 warmakuna mana trabajoyuq y además mana lograykunkuchu tukuykuyta estudionkuta, porque mana estudionku tukuykusqanrayku mana kay trabajokunata conseguinkuchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay estudios superiores llumpay allin riki anki ninku riki estudios superioresta tukurunki nisunchik ya tukurunki riki universidad institutota. Trabajaqrinki tarinkichu porque mañasunki may maestriayki, may especialidadayki, may diplomayki, may kayniki, may wakniki, may cursoyki, chaykunata mañaykusunki riki trabajapakuyta munaptiykipas. May experiencia laboralniki hinaptinqa riki wawqillaykuna pallaykuna a veces wakiqkunaqa desanimakurunku riki chay asuntopi riki aw. Pero kaypi niwachkan según informe 17.6% de jóvenes no chaynallas wawqillaykuna pallaykuna tukunku chay estudionkuta chaynachalla chayta aclarachkanchik. Solamente 7.6 de los jóvenes chaynallas tukuchkanku estudionkuta de los, a ver cuánto, de los 100% sapa pachakmanta wawqillaykuna pallaykuna. Entonces sapa pachakmanta más de 80% kay Huamangapi mana estudioyuq wawqillaykuna pallaykuna nisunchik ya chay estudios superiores tanto universidad como instituto. Entonces trabajomanta qawarinchik kanchu, estudiomanta qawarinchik aschalla, hukninmanta qawarinchik igual aschalla. Entonces chayna tupukunata qawarichiwachkanchik wawqillaykuna. Entonces kaypi kay monitoreata ruwaykunku hinaptinsi riki más que nada kachkan riki diserción escolar kay Huamanga llaqtapi. Chay nan colegio tukuqmanta yaykurullanku aslla wawqillaykuna universidadman institutoman, pero wawqillayku sasa sasataqya institutoman universidadman yaykuypas mana yarik facilchu universidadman yaykuyta munanki. Kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamangaman maykunamantataq hamukullanku runakuna warmakuna as Limamanta, Huancayumanta, waka Abancaymanta, ari ñuqapas estudiante kaptiyriki wak abancayinukuna, huancayinukuna, limeñukunam karqa promocionniykuna. Entonces wakunamanta hamuqku postulaq a pesar que llaqtankupi, zonankupi kan universidadkuna, institutokuna, pero chaypi mana atinkuchu o ninkutaq riki kay ñuqaykupa lawpiqa instituto, universidad nallam tumpa qhipaniqllam kay San Cristóbal tumpa allincharaq ñuqaykupa lawpiqa rasyalla manam sumaqtachu yachachinku nispa, aunque kay universidadpi kay San Cristóbalpi estudiaqkunataqa huk lawpiqa o Limapi estudiaqkuna o Arequipapi estudiaqkuna o kay Icapi estudiaqkunaqa nintaq riki universidad paqway ninkutaq riki en cuanto a calidad educativa kay universidadninchikqa kachkan qipachapi riki masqa riki riqsisqa San Marcos, Uni, Villarreal, mas riqsisqa como la Cantuta, chaypi estudiaqkuna misaqa allin qhawasqa kanku riki wawqillaykuna pallaykuna, chaypi estudiaqqa riki maypitaq estudian tal universidad, soy de la UNE, allá hamuy llamkay. Maypitaq estudiaranki amauta kaspa riki, soy de la Cantuta. Ah, de la Cantuta, ven, tú como, váyate como director, niykusunkira. Maypi estudiaranki, soy de la UNE, ah, de la UNE, hamuy, kaypi ingeniero kay, supervisor de obras, gerente, tal, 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 na, quykusunki fácil trabajota. Pero ninki, maypi estudiaranki, soy de San Cristóbal, ah, San Cristóbal, a ver, postula ya hinata, ay, atiwaq. Nisunku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaykunapas kan ya a nivel de nivel educativo riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces niwachkanchik kaypi kay huknin tupu, porque kaypi achka tuputa qhawarichkanchik, tanto falta de trabajo, chaynataq incluso más kachkan chay falta de trabajomantaqa huk tupukuna wawqillaykuna, incluso más datos kachkan, kaypi huk datollata qhawarichkanchik, ñaqa chay hurquykullasqaykuta y kunan riki kay informe chaykamuchkan riki desde la Dirección de Asistencia Integral de Monitoreo, DAIM o SENAJO nisqanmanta, y paykuna niwachkanchik riki solamente 17.6% chaynallas warmakuna estudios superioresta tukunku, mientras 34.7% no terminó ni la secundaria, chay 100%, o sea, sapa pachakmanta warmakuna manas yaqa 35 tukunkuchu. Colegiollatapas mana tukunkuchu. Primero, segundo, tercero, cuarto llamanta o quinto manaraq ni quintotapas tukuchkas, a veces retirakurunku riki. Pero kachkantaqma chay mana tukuy atiqkunapaq kay estudios de adultos ninku riki, chaykunapas kachkanta. Entonces, estudiayta munaptikiqa kachkan ya achka posibilidadkuna kunanqa riki wawqillaykuna pallaykuna, hay estudios de adultos, chaypi riki tukupaykuwaqmi colegioykita o primariaykita o secundariaykitapas. Y chay tukuruspaq igual postulawaq riki universidad, institutoman riki trabajo maskanaykipaq. Y chayñataq kay urachampi más tupu niwachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Nichkan riki, a ver, 182.133 jóvenes representan el 27.1% de la población regional sin acceso a la educación de calidad. Y a veces chaypis kachkantaq. O sea, kaypi kachkan achka tupukuna, wawqillaykuna, pallaykuna. Kaypi niwachkanchik estudiaytaqa estudiarullanku chay 17.6% tukurunkuchiki estudiunkuta, pero hay más casi 182.000 jóvenes, del cual solamente 27.1% wawqillaykuna, pallaykuna, ninriki, sin acceso a la educación de calidad. Chaqay chay nichkanchik, calidadmanta rimaspa. Y kachkan tupukunapas mayqin universidadkunas alli allinta yachachinku nispa rikaw. Universidad Lima, más que nada Limapi, chaynataq riki Cuscopi, Universidad Abatpas allin listachapi kachkan, Icapi, Arequipapi, pay universidadkuna riki San Agustín de Arequipa, San Luis Gonzaga de Ica, chaykunami allin listachapi kachkan. Y último qipa chupachallapiñami kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga kachkan, wawqillaykuna, pallaykuna, como universidad riki, pero mana chaywanchu wawqillaykuna, pallaykuna, kachkan riki plazas, plazas nisunchik o cupos nisunchik estudianapaq. Chaynapi warmakuna mana estudiayta atichkankuchu porque qhawarinchik achkata llaqta masinchikkunata, wawanchikkunata, churinchikkunata postulaytaqa postulallanku universidadman, ima especialidadman, ima carreramanpas, pero mana atinkuchu porque llumpa llumpay chay peleo, llumpa llumpay chay siku rikaw a nivel de estudio mana chiqaptapuni cuerpowanchu rikaw. Chaypi riki mana atirullankuchu, wakiq atirunkupas, nisunchik cada, claro, más de 1000 vacantes, pero haykataq postulanku? Más de 10.000 wawqillaykuna, pallaykuna. Chaynaso postulanku. Y vacante haykallataq 1000, 1200, hasta a veces hasta 2000 vacantes, depende, pues, depende wawqillaykuna, pallaykuna. Pero kunanñataq modificaramun ña riki kay Congreso de la República, hinaspa niykaramun, haykapi chay ley lluqsiykaramunqa, mama Boluarte publicaykaramunqachik, pasearaqtaq pasakun riki wak Romata, chaymanta kutiriykamuspa seguramente publicaykurunqa, hinaptin riki chaypi manaña kanqañachu examen de admisión. Hinaptin manaña examen de admisión kaptinqa manaña kanqañachu ima wawqillaykuna, pallaykuna, manaña kanqañachu academias preuniversitarias, aunque academias preuniversitarias yanqaña kay Huamangapi riki tukuy rikchaq sutiyuq kitanakunku sapa sapa chay examen de admisión kaptin paykunaqa kay academiapi estudiaqmi primer lugar, kay academiapi estudiaqmi yaqa llapan yaykurun, chaynaqa kay academiapi estudiay yaykunaykipaq, chay academiapas acaso gratischu, qullqipaq riki wawqillaykuna pallaykuna, qullqipaq riki kakullan, y hasta academiapi estudiachkaspapas mana atinkuchu, hinatinqa yanqapaq chay gasto riki wawqillaykuna pallaykuna, sapa sapa kuti, sapa watan watan riki wawqillaykuna pallaykuna, pero kunanqa kay aprobaykaramunku kay Congreso de la Repúblicapi manaña examen de admisionña ingreso a la universidad kanqa, pero en vez de academiapi estudianaykita huk wata perdinki riki, imaynata chay wata perdiqa kanqa riki chay huk lawkunapi Estados Unidospichusmi chay estudio riki kanqa, kanqa riki como huk estudio nisunchik estudios general, aunque chaytaqa ñachusmi pruebarakuña huk wata wawqillaykuna estudios generales nispa, pero mediante postulacionmi karqa estudios generalesqa, kunanñataqmi tipo estudios generales kanqa, chaypi aprobanki siguinki estudiata, chaypi manachum aprobarunki manaña siguinkiñachu, manaña atinkiñachu wawqillaykuna kaqlla musuqmanta postulanki, incluso chayqa manaña chaypi atiruptikiqa quizás prohibirusunkiñapas riki wawqillaykuna pallaykuna hinalla estudiayta munaptikiqa, porque chaykunata qhawarinanchik riki, porque chaypi reglamento ninqa riki tukurunki estudioykita postulan, o sea yaykunki universidadman, pero chay estudios generales hinaraq apanki huk wata y chaypi aprobanki siguinki, manachu aprobanki manaña, atin manaña aprobaptikiqa quizás riki watan watan qipankipas riki wawqillaykuna pallaykuna, o chaynachu kanqa imayna, porque mayqinlla kanqa a la práctica rikaw, porque a veces leykunaqa riki como estudiantes de derecho yachasqankupi hinapa rikaw, dada la ley, no, dada echa la trampa ninkumi kaw, dada la ley echa la trampa, trampayuqmi leykunaqa rikaw. Entonces chay reglamentopi imayna lluqsimunqa, porque manaraqchu reglamentasqaraqchusmi kachkan chayqa, icha directoñachu mana reglamentoyuqllaña, porque siempre reglamenton kanan riki ima leykunapas wawqillaykuna pallaykuna aplicanankupaq, mana chayqa imayna criteriowan manakuna universidadkuna chay universidadpi estudianankupaq riki paykuna hapipakunqaku, chaykunapas kachkantaq riki wawqillaykuna pallaykuna funcionarunqachu chay musuq kay ley kay congresopa aprobamusqan imaynaya wawqillaykuna panchallaykuna imaynaya chaykunapas qhawarina kachkan riki, chaynaqa llumpay allinsi kay estudio riki kay llaqtanchikkuna puntaman puririnanpaq riki, porque kay estudioyuq kanki hinaspaqa riki a veces fácil trabajota tarinki, pero trabajopas tarikuchkanmantaq. Entonces faltan imam kay universidadninchik institutonchikkunapa a nivel nacional nisunchik wawqillaykuna paykuna mana paykuna riki kay generación de generación de empresas, generación de empleos chaykunata yachachiwanchikchu, qullqi rurayta mana yachachiwanchikchu, únicoqa más esclavos del trabajo, pues chaymi ninku riki kay universidadkunaqa son futuros fábricas de esclavos modernos nispa ninku wawqillaykuna pallaykuna, son esclavos modernos porque chaypi riki yachaykachisunki huk temata y chay temallata yacharunki chayllata ruwapachakunki riki, chaymiki kay estudiokunapas riki clasificasqa etapas ingeniería, ingenieriapas achka clase, ingeniería civil, ingeniería agrícola, ingeniería comunicación, etcétera, etcétera, riki, y pero ingenieros y chay especializasqa riki, igual huk estudiokunata, por ejemplo, profesor estudiayta munanqa, kayta profesor de inicial, primaria, secundaria, física, o química, historia, chayna riki, entonces chayllata riki rurapakunki, mana huktaqa atiwaqchu rurapakuyta, hinaptinqa riki, chiqaptapunipas nisqankupas allin riki. Entonces kaypi faltachkan huk tema, chay temata mana kaypi churaykamusqakuchu kay tupuchapi. Mana yachachiwanchikchu generación de empleos nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Mana yachachiwanchikchu, mana yachachiwanchikchu imayna qullqi rurayta. Mientras chay apukunapa kastankuna, churinkuna, paykunatataqmi yachachinku qullqi rurayllata, kaynata ruwanki, chaymi qullqita ruwanki, kaynata ruwanki, waknata ruwanki, chay qullqita ruwanki. Paykunaqa ratuchalla qullqita ruwarun nispaqa chaymi chay millonarios, multimillonarios chaynakuna kakunku, incluso ni universidadniyuqpaschu, ni tituluyuqpaschu, ni maestriyuqpaschu. Wakiq casopiqa wawqillaykuna, pues para ejemplo, Mark Zuckerberg, Mark Zuckerberg universidad estudiachkarqa, dejaron chay Facebookta ruraron, ya dueño de Facebook, millonario, multimillonario, wawqillaykuna, panchallaykuna, dueño de Facebook, chay Mark Zuckerberg, qamkuna paypa historianta yachayta munankichik, natinqa riki, ni titulunpas kanchu, pero multimillonario, riqsisqa wawqillaykuna, pallaykuna. Pero a veces tituloykita hurqukurunki, doctoradoykikuna hurqukurunki, especializacionkunata tukuyta hurqukurunki, y ni chaynapas qullqisapaq kankichu, solamente eres esclavo del trabajo, chaypas kantaq yari, pero allinmi, allinmi kay estudiokuna, solamente faltawachkanchik riki imayna qullqi ruray, imayna empresa ruray, imayna riki trabajo ruray riki wakiqkunapas chaypi llamkapakunanpaq. Ari achkaqmi kachkanku a nivel artesanía, a nivel agricultura, a nivel pequeñas microindustrias o empresas ninchiktaq, a nivel de imakuna nisuntaq, bueno, kachkan wakiqkuna riki qullqi ruway yachaqkuna riki, estudioyuq mana estudioyuqpas, pero falta pues generación de empleos. Chay riki wawqillaykuna, pallaykuna, chay temachatawan kaypi tukaykamunman karqa, más allin su completo kakunman karqa kay tupu haywaykamuwasqanchik riki wawqillaykuna, pallaykuna. Siguisunchik masta kaykunamanta, mastam rimuchkasunchik hamuq punchawkunapi kay nueva ley, ley de estudios universitarios, chaykunata masta analizaykuspa riki qhawarichkasunchik wawqillaykuna, pallaykuna, y kay programapi rimarichkasunchik, porque chayraq aprobaykamunku, falta todavía su reglamentación, porque universidadkunapas mana chaytaqa ahí mismochu aplicanqaku, aunque kunanqa, por ejemplo, Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga qayachkanmiki examen de admisionman wawqillaykuna, pallaykuna, pronto creo que ya va a haber examen de admisión en la Universidad Nacional San Cristóbal de Huamanga. Chaynataq wawqillaykuna, pallaykuna, kaypi niwachkanchik riki, warmakuna ñas carcelman rinmanña, pero mayqin warmakuna yachasqanchik hina riki kay Congreso de la República y mama Boluartewan aprobaykamunku leyta riki, 16, 17 watanmanta warmakunaqa chay huchallikuqkunaqa, chay mana allinpi puriqkunaqa ñas riki carcelman rinmanña, y juicioman hina, o sea, procesasqaña kanman riki wawqillaykuna, pallaykuna, como cualquier delincuente. Chay leyta aprobaykaramunku, a pesar que ONU chayta rechazamuchkan, a pesar que Organización de Derechos Humanos, UNICEF chaykuna rechazamuchkan, chay leyta wañuchiychik, chayqa manam allinchu, kachkanmi huk ley riki, mayqinmi chay ley de adolescentes wawqillaykuna, pallaykuna, de niños, niñas y adolescentes. Entonces chay warmakuna riki manaraq 18 chayaspaqa chay tupupi tarikullachkanku. Entonces paykunaqa huk tratamientoyuq riki wawqillaykuna, chay leytam sarukuykuspa qamkuna huknin leyta hurquykaramunkichik nispa, pero kay ley defendeqkuna nichkanku rikachasqanchik hina riki chay pandillapi chay wañuchiqkunanqa riki chay huk sunsu warmakunam más vivoyaruspa chay ruwaypi tarikullachkanku, hinatinqa allinllam kay leyqa nichkankutaq riki defendeqninkuna wawqillaykuna, pallaykuna, mientras instituciones, organismos internacionales y chayñataq riki kay Perú suyunchikpis kachkan organismos, instituciones paykuna nichkanku riki, chay código de niños y adolescentes chaytam riki kay leyqa saruykuruchkan, saqtaykuruchkan, waqtanpaykachin, manam chayqa allinchu, mana tupanakuchkanchu. Entonces chaykuna pasakuchkan, incluso juezkuna mana chay leyta churachkankuchu riki puntaman, manam ñuqaykuqa aplicasaqkuchu nichkanku wawqilla algunos jueces, wakiqkunaqa aplicaykunqakuchu imayna, pero ña wawqillaykuna, pallaykuna, ña riki nichkanña, por ejemplo, INPE y Ministerio de Justicia, ña warmakunapas chay mana allin ruraqkunaqa enjuiciaykusqa cárcel ukuman rinanña, incluso INPE preparaychikña chay warmakunapaq lugarchata chaypi paykunapas tiyapakunankupaq nispa rimarichkankuña wawqillaykuna. Chayñataq riki kay huk leytapas kay Congreso aprobaykaramun riki, expulsión de extranjeros que cometen delito, chay delito ruwaqkunaqa qunqaytapas riki. qarqurachikun hinaspaqa manaña kutiykamunanpaq wawqillaykuna paykuna ari extranjerokunata achkaqtam qawarinchik punta watakunamantaraq qayna watakunapas hapirullanku hinaspa qariarullanku incluso kay Huamangamantapas qariarunku achkata rika fronterakama aparunku aparunku aviarunku iskay kimsa killamantaqa kaqlla rikurirun kay Perú llaqtanchikpi rikaw y chay hapirunku kaqlla hinaspa qariarunku igual kutiriykamun entonces kaypi nichkan prohibisqa kachun riki chay delito ruwaqkunapaqa kay Perú suyunchikpi tiyananpaq y más bien hapiruspa riki chaytaqa uchku wasipiña tiyachinanku rikaw entonces chaytapas aprobaykurunku seguramente reglamentanqaku hinaptin riki chaykunata riki juezkuna aplicanqaku wawqillaykuna mana chayllachu astawanqa kay quizás wakiqnikichikpaq allinpaq wakiqnikichikpaq mana allinpaq kay congreso aprobaykamun huk leyta riki wawqillaykuna kay congreso ley aprobayllapiqa allinta mana allintapas wawqillaykuna pallaykuna ima leytañataq ari karqa riki chay LGTB chay ley rikaw kananqa kanañan kanañan kananñam chay baños comunes baños mixtos nispa chaymi quejakuna karqa riki a veces baños mixtos nispa riki qharipas warmipas ñuqaqa chay LGTB mi kakullani nispa riki hasta warmakunawan kuska warmi warmacha o qhari warmachawanpa riki ispakuqku rikaw entonces chaykuna pasakurqa quejakuna karqa huk lawkunapiq kanmi baños mixtos kantaqma baños kayna por género por sexo ninku chaypas karqataqma y bueno puntataq chayllay karqa rikaw incluso DNIpipas kunanqa kachkanñamiki sexo neutro rikaw ni qhari ni warmi chay LGTB rikaw pero chaytam kay congreso aprobaykaramun hinaspa ña publicaykaramunña ley 32 331 nisqanta chaypi nichkan riki kunanqa por sexo biológico o bien qhari o bien warmi manaña chay ley este ima ninchik chay baño neutro kanñachu manaña baño neutro kanñachu chaymi chay tayta puka riki asispan nichkarqa maymantaq rinqa chay Dayanita maymantaq rinqa chay uchulu chay Dayanita uchuluqa qhariya pero warmiman pachakunku incluso operasqa riki chay uchulu nisqanqa rikaw warmi o sea kuchurachikun qhari kaychanta hinaspa riki cerrarachikun warmichata hinaña riki warmi kaychanta pero manay warmichu rikaw prostatayuq tukuy chaynayuqkuna mana paypaq kanchu riki chay warmi kaynin kanchiki hawallamanqa pero ukupiqa riki mana rikaw mana wawakunmanchu incluso mamanpas nichkarqa uchuluyqa riki kunanqa warmichañam kunanqa wiksayakunqañam wachakunqañam eso es imposible wawqillaykuna eso es mentira aunque imataña haykataña niptikichikpas eso es biológico wawqillaykuna pallaykuna quizás kunan chay especial tratamientos nisqankunawan kanman pero ya eso ya es artificial ya pues wawqillaykuna pallaykuna ya es diferente chaytaqa huk punchawña rimasunchik chay este aunque ña rimarqanchikña pero kaqlla repetisunchik kunanqa wachakunmanñas warmikuna mana wiksayakuspalla imapi chay robot ukullanpiña ya ese es otro tema ya pues no entonces kunan chay leytapas churaykamullanku hinaptin kunanqa chay LGTB runakuna rabiasqa kachkanku rika kunan bañunchik kanñachu mayqinmantaq risunchik este ya qhari qhari kanki warmin pachasqa munay mana munay riki qharipaman rinayki porque dice según su sexo biológico ¿ah? O quizapas warmicha hinaspa qhari malicha riki qhariman pachakun munay mana munay riki warmipaman rinqa qarim kani qarim kani nichkaspapas seguramente kaypi kanqa riki mas chaqwakuna riki bueno paykunapaq chay asunto riki pero ña ninchikña kay LGTB manta chaymanta rimaspaqa kay programanchikpi no estamos de acuerdo chayqa riki yaqa upakunapa sunsukunapa ruraynin wawqillaykuna pallaykuna riki o bien qhari o bien warmi chaynami chay taytachikpa unanchasqanpas mana chayllachu wawqillaykuna sino ADN nisqanpipas chaynata nisunki chaynata chay biología nisqanpipas chaynata nisunki riki wawqillaykuna pallaykuna incluso chaqay rikaw kachkan especialidades huk especialidadkuna chaypi niki nin riki ima nispa kayqa warmim kasqa nispa mayqinmi chay antropología wawqillaykuna pallaykuna antropología estudiachkanku riki punta abuelokunata riki hinaspa tulluchakunata tarun kay tulluchaqa warmipa tulluchanmi. Ah, manam kay tulluchaqa qaripam, reypam tulluchanmi nispakuna riki. Entonces, ahí diversas especialidades nin riki imayna identificanata, así que chaynam ñuqaqa chayman hap'ipakuni, no estoy tan acuerdo con esto, pero también wawqillaykuna, pallaykuna, paykunanchik imaynapas haykaynapas riki. Chayñataq wawqillaykuna, pallaykuna, chaynallataq riki, kay metales pesados nisqan chay mineriapa rabiata apamuwachkanchik, justo chay mineriamanta rimas wawqillaykuna, kunankama manam ima rimaytapas qawarinchikchu ni mayqin autoridadmantapas kay Ñiñubambapi chay empresa minera qallaykunanpaq, ña qallaykunqaña wawqillaykuna, pallaykuna, chaymi nichkarqanchik kay Vinchos mayutam afectamunqa, Manachik kunanllachu, manachik paqarinllachu, tawan wata, pichqa watamantaq chay metales pesados natin pasakaykamun natinmi manaña ni chay trucha uywaqkunapas atinqakuñachu uywayta, aunque uywaptinku qispiyta qispinqa, pero analizaspa tarirunqaku metales pesados natinmi mana runapas rantiyta munanqañachu y fracasoman yaykukunqa, mana chayllachu, sino kay Huamanga yaku tumanan chay cercankuna chay minería kachkan wawqillaykuna, pallaykuna, chay qunqayta hachachaykaramunqapas, hinaptinmi Ayacucho llaqta, incluso kay yaku kay Río Cachi nisqanwan kay lliw kay Huamangapi upyaqkuna, parqukuqkuna chay canalnintakamalla chaykuna afectasqa karunqapas wawqillaykuna, pallaykuna, y claro, manachik kunanllachu, nichkanchik riki watakunaman, pero kaqay kay willakuy chayamun maymanta kay Cerro de Pasco, chay Cerro de Pasco nisqanpis huk warma wañukun 12 watachayuq wawqillaykuna, pallaykuna por intoxicación de metales pesados, ahí está. Porque wak Cerro de Pascopi wawqillaykuna llumpay chay minería kakun, incluso llaqta waqtanpi, chay Cerro de Pasco llaqta, imaynam kay Ayacucho llaqta chayna waqtanpi kachkan, imaynam kay Ayacucho llaqta nisunchik kay Totora, Totorapi kachkan chay yaku upyananchik, anchayna cercallanpi kachkan minería, chaypis uran uranlla bon, bon nispa tuqyakun dinamitapas, ima dinamita chayqa, chay dinamitawan ya chay rumikunata wichichinku wawqillaykuna, pallaykuna, hinaspañataq hurqumuchkanku machu machu carrokunawan, chaysi chay tuqupas machullay machuña Cerro de Pasco llaqtatapas lliwtañas mikukuchkan, y chaypi yachaqkunatañataq riki mas waklawchapiña wasikita rurakuy, mas waklawchapi nispa riki hurqumuchkanku mas qanachamaña, mas urachamaña, y chaypim chay wañukuy karun wawqillaykuna, pallaykuna, warmacha wañukun. Chay niwachkanchik wawqillaykuna, pallaykuna, Plataforma Nacional Afectados de Metales Tóxicos, chaypi niwachkanchik 12 watachayuqllan warmacha iniciales ZCT wañukullan causa de intoxicación ima metales pesados, maymanta chay metales pesados upyaron panichanchik kay uña warmacha, chay Cerro de Pascopi chay empresa minerapa hachachasqanta wawqillaykuna, pacha hachachasqanta. Entonces chaykuna pasakuchkan wawqillaykuna, kaypi estudio kachkan riki del año 2021, 2022, 2023. Incluso kaqay investigación ruwaykullan en 2021, Defensoría del Pueblo, chay paykuna niña kachkanmi, warmakuna, mana warmakunallachu, hatun runakunapas, machu payakunapas intoxicasqa con metales pesados, mana wañukuchkankuraqchu, riki, pero ña ukunpiña kachkan. Entonces es el informe de Defensoría del Pueblo de 2021. Pero mana chayñachu wawqillaykuna, pallaykuna, kachkanta otro informe de investigación de Sur Internacional, chaynataq ONG Centro Labor, paykunapas nichkantaq, warmachakunatan chay metales pesados unquchichkan umachanta, chaymi chay warmachakuna yaqa sunsuchakunaña manaña allin yuyaychanpiñachu, hukman upaniqchakuna chay warmachakuna, porque dice aquí daños neurológicos, neurológicos ninan kay ñutquchaykitan dañarun, ñutquchata dañarutinqa yanqa hukman warmachakunaña, manaña normal warmachakunañachu. Y chay maypita pasakuchkan kay Cerro de Pascopi, imaynanpi, porque wakpi chay actividad minera kakun riki una unay wataña, y chay warmakuna chay polvota riki, porque hachachamuchkanku, chay polvochamuchkanku, chay polvo riki wayrachanta purichkan, qamqa mana rikunkichu chay polvochakuna wayrachanta purisqantaqa, kay Huamangapi carrollapas punkuykita pasaron bus nispa ima carrollapas o chakrapipas hinatinqa polvotam huqarin, y chay unay pasanqa pasanqa sapa punchaw, hinaptin semanamanta qhawaykunki mesaykita allpallaña, pero maymantataq allpaq tiyarun. chayaramun nispakunaraq wakachanki riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaykuna pasakuchkan wawqichallay panichallay, entonces manam chay actividad minera nisqankunata kay cercanchikpi munanchikchu ni Niñobambapipas, pero manamá ni Frente Defensa del Pueblo de Vinchos no hace nada wawqillay, anchayman nichkarqanchik riki wawqillaykuna pallaykuna hay que reorganizar pues Frente Defensa del Pueblo de Vinchos ñamiki periodo tukurunña kay junta directivanchikpa ñam pasarunña wawqillaykuna pallaykuna, entonces kaqlla hayakuy ari hayninpukuna hayachkarqanchik chay Frente Defensanchikta reorganizacionña yapatawan nispa y reorganización wawqillaykuna pallaykuna amaya servikuchun chay chay Frente Defensa del Pueblo de Vinchos riki yanqakunapaq wawqillaykuna pallaykuna, sino allinta llamkaykuchun alcalde allintachu ruwachkan imaynaya chayta qhawarichun llaqtanchikkunapi allinchu kachkan imakunapas chaykunata qhawariykuchun porque allin sirvikun riki Frente Defensa y kay Huamangapi kaqkunawan coordinaykuspa a nivel nacional coordinaykuspa riki ima movilización kaptinpas ruwarinapaq riki kunanqa Frente Defensa allinta qallaykamuchkarqa paqllurun alcaldeta tupachaykunku alcalde imatay chay ruwarunpas chayman Frente Defensa chinkarun wawqillaykuna pallaykuna alcalde chik pagaykunata riki ay chinkakurun y chaytaqa yachanchikmi si la pagaba si la pagaba el alcalde al presidente Frente Defensa, así que más bien willawasunchik chayta willawasunchik haykata pagarqa chayta yachayta munanchik. Más rimari riki wawqichallaykuna panichallaykuna kay programallanchikpi kachkanaq timpucha chaynaqa riki kayqa timpuchata riki ocupachaykusunchik kay fiscalías wawqillaykuna pallaykuna llapallan chay casuskunata a nivel nacional kay 2022 2023 pi chay wañuchikuqkunatas huñunaykun hinaspa chulla denunciallataña presentaykunku porque kachkarqa denunciakuna riki chulla chulla rikaw kay Ayacuchopa sapaq waka Cuscopa sapaq Andahuaylaspa sapaq Arequipapa sapaq Icapa sapaq Punopa sapaq chayna cada uno kachkarqa rikaw, pero kunanqa chaytas llapachantaña fiscalía chaqruchaykullan hinaspa niykuchkan riki kachkan riki 75 wañusqakuna víctimas a nivel regiones Apurímac, Ayacucho, Ucayali, Cusco, Puno, Lima y chay llapachampa sutinta churaykuspas denunciaykullachkanku wawqillaykuna pallaykuna mama Boluartita mama Boluartita riki denunciaykullachkanku con denuncia constitucional por asesinato de ciudadanos en protesta de 2022 wawqillaykuna pallaykuna. Fiscalía Nación ña presentaykuña kay denunciata Congresoman, claro, Congreso riki chaytaqa riki guardakuykunqa, pero aunque guardaptinpas chay kanqañamiki kay musuq Congreso kaspachik kaqlla kichaykullanqa rinaspa kay mama Boluartita riki chayta kichaspan riki sancionanqa riki kunan kay Congresonchikqa riki mama Boluarte más bien kay Congresomiki gobiernachkan mama Boluarteqa riki titirillam chay nichkanchik wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu sino denunciachkankutaq kay ex ministro de Interior chaynataq presidente de Consejo Ministros y chaynataq riki de, este defensa ministro de defensa chay kimsanta pero que paykuna riki ña llamkayninkuta tukurunña kunanqa paykunaqa ex kunaña kanku riki ex ministros y ex vice ex presidente de Consejo Ministros chaynakunaña kanku riki wawqillaykuna pallaykuna entonces paykunatapas hatirichinku kaypiqa tawa runa denunciasqa kachkanku mama Boluarte, su presidente Consejo Ministros, su ministro Interior y su ministro de Defensa riki chay 2022 2023 watapi kaqkuna riki wawqillaykuna panichallaykuna imanispa ari kay gobierno riki armata riki hurquykaramurqa balakunata riki incluso ñaqa yuyaymanachkarqaniku kay aeropuertopiqa riki chay arma Galil chaywansi chay armamento guerrawansi wawqillaykuna pallaykuna wañuchisqaku incluso nin riki chay policiakunawan militarkunawan parlariniku hinaptin nin riki nam ordenmi hamurqa chay armawan lluqsispaykichik lliw sipiychik llapa terruku runakunata chay runakunaqa terrukukunam llapachanta sipiychik nispas mama Boluarte kamachisqa chaysi kay Huamangapiqa riki llapa chay protestaq wawqi paninchikkuna mana protestaqllatañachu sino hasta purikuqkunatapas lliw baleaparurqaku riki wawqillaykuna pallaykuna kay aeropuerto lawpi riki kay cementerio general Ayacucho lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna incluso ñaqa justamente chaykunata yuyaymanachkaniku kay tallerpi hinaspa riki ninku riki ari chay huwarqakum ordenta ordenwanmi chayqa manam ñuqaykuqa yanqachu wañuypaq wañuchirqaniku sino ordenmi hamurqa llapa chay terrukuta wañuchiychik nispa, pero mama Boluarteqa acaso chaynata nichkanchu? Mana, manam ñuqaqa yacharqanichu, ordenarqanichu, paykunachiki pantarullan, no había comunicación, no había esto que el otro nispa, paykunaqa yanqa limpiaypaq limpiakuchkanku, pero hay rimaykuna kachkan y chay rimaykunata riki fiscalía riki huqariykullan hinaspa riki denunciaykullachka wawqillaykuna pallaykuna riki nichkan riki hay 75 víctimas, 45 llawanmi kachkarqaqa, ahora hay 75 llapachantaña riki hukllawaykunku Apurímac, Ayacucho, Ucayali, Cusco, Puno, Lima Metropolitana chaypi kaqkunata hinaspa nichkantaq riki chaypim chay tayta Alberto Otárola karqa riki karqa riki ministro, ministro karqa riki wawqillaykuna pallaykuna, chaymantañamiki presidente de Consejo Ministros maniki subirqa riki, entonces paytapas nichkanku riki acusasqa kachun mama Boluarten kuska porque kay paykunam chay ruraqkuna kachkanku nispa riki wawqichallay panichallay. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte yachasqanchik hina riki uyachanta riki suma sumaqta allichachikurqa, hinaptin chay allichachikusqanpi riki karqa riki huk doctora médico cirujano tayta Mario Cavani, pay riki chay operarqa riki uyachanta. Hinaptinsi riki kay ama declarakunanpaq kay mama Boluarte cartata mandaykusqa, chaypa ña chiqapchakaramunña carta notarial mandaykusqa amam kay tayta Mario Cavani declarakunkichu operawasqaykita, ama punim Congreso chaskinkichikchu chay tayta Mario Cavanipa operación operawasqanta, ama punim chayta chaskinkichikchu, aquí está mi cartita notarial, kaywan obligachkaykichik nispas wawqillaykuna pallaykuna chay carta notarialwan mana rimananta munasqachu. Chaysi riki kay Cavanita riki yanqalla qayachirqaku, pero en realidadqa mana declarachirqakuchu riki, declarachispapas declarachirqaku yanqallata hinas hawa hawallata y chaynapi kay riki yanqalla pasarqa riki wawqillaykuna, pero kay rimaykunawan kay denunciakunawan mastaña kay mama Boluarte riki pinqayman churakullachkan kikichallan wawqillaykuna pallaykuna kikichallan ima faciltaq karqa, incluso nirqa riki chay nanmantapas incluso nirqa chay kachkan riki yachasqanchik hina sapa runapa postapipas hospitalpipas chay historia clínica nisqan riki y chay historia clínicantapas nirqa pakaychik chay historia clínicata apamuy chay historia clínicata chinkachiychik chay historia clínicata nispa, incluso nirqaku amam chay historia clínicata kay nawan kay leyman hapipakuspa nirqa cartakunawan kay documentokunawan amam historia clínicata hurqunkichikchu, ese está prohibido, ese es personal. Ay wawqillaykuna pallaykuna tukuywan riki kay mama Boluarte pakayta munarqa, pero chay pakasqan riki allimanta chiqapchakamuchkan alli allimanta. Seguramente kay carta notarial existen, mana chayqa mana kay publicación lluqsirimunmanchu, pero kaypi mana qawachiwachkanchikchu pipa maypa makinpiya chay kachkan chay carta notarial y chayman hina riki más bien riki más acusación kanman kay mama Boluartepa contranpi por obstrucción de la justicia ña wawqillaykuna pallaykuna por obstrucción de la justicia. Entonces kikillan riki kay pinqayman churakuchkan ima ñaqa nichkarqani justo rimachkas cortaykurqani ima sasataq kanman pay riki aunque operakuruspapas kaynapi waknapi operakurqani pampachaykullaychik ya necesario nispa riki kunanqa piñakuyniwan mana samatayta atispaymi operachikurani por mi salud me opera tukuyta tikranpaspa wawqillaykuna pallaykuna chaynapim riki astawan llaqtaqa riki piñakurun kay mama Boluartepa contranpiqa. Chayllata riki wawqillaykuna pallaykuna tukupachaykunanchikpaq mama Boluarte riki paqarinqa ripuchakunqa mayman Vaticano chay tayta Papa León XIV nisqanman watukuq riki paymi hikutakurqa riki mana este nombramientonman dejawarqankichu rinayta kunanqa watukaramusaqya payta nispa, mana payqa católico kayninpichu nirqaykichikña qayna punchaw rimaypi, mana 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 religiosa kayninpichu, sino chay rispanmi riki wawqillaykuna pallaykuna maletinkunapi apachkan riki qurita kay banconchikmanta riki hurquykaramun como presidenta firmakuykun. Hinaspa chay documentota pakaykun, chay recibokunata paga pakaykun, porque chayqa riki pima chay bancopi chay recibokunata qawan, manam pipas qawaq kanchu, pakan pakanlla chay hurqukaykamun iskay kimsa maletintas chaytas apan riki chay Suizaman wawqillaykuna pallaykuna qurita, mana qullqinpichu sino qurinpi, chaynata ninku. Chaysi riki mama Boluarte hikutakun lluqsisaq lluqsisaq nispaqa maytapas Estados Unidos, Europa maytapas hinaspa chaypi apan riki wawqillaykuna chay valijas nisqankunapi, chay valijakunaqa riki mana revisana, mana pipas revisanmanchu chay valijataqa, son valijas especiales pues wawqillaykuna panchallaykuna. Y chayman hapipakuspa riki apan chay qurita riki wawqillaykuna, chaynata nichkanku, aunque chayqa riki pakasqa willakuy wawqillaykuna pallaykuna, mana chayqa riki faciltaqa maypipas ima willakuypipas tariwaqchu. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna, justo kayta yacharuspa wawqillaykuna pallaykuna ña Europapi preparakuchkankuña kay mama Boluarteta chaskiykunankupaq. Mana kaytaqa taqllakuspachu Boluarninchik hamurun esta presidenta nispachu chaskinqaku, protestawan chaskinqaku wawqillaykuna pallaykuna, protestawan chaskinqaku, ña convocatoriata ruwakuykunkuña, porque paqarin illarinqa riki, sabadopaq ña 60 llaqta masinchikkunañas willanakurunku, ña 60 wawqi paninchikkunaña ña listoña kachkan kay naman kay Vaticanoman rispa chay mama Boluarte papata watukuptin protesta ruwanankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá que kay tayta papa riki hina peruano masinchik payqa tumpa derechonniq kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna mama Boluarteta anyaramunman, incluso nin riki kay cardenal hina tayta cardenal Pedro Barreto riki pay riki nin tayta papaqa yachanmi kay Perupimi que karqa chay watakunapi chay wañukuykunamantaqa imayna haykaynanpi chay wañukuy kasqantapas, manam kay mama Boluarteqa engañayta atirunqachu, porque chay watakunapiqa payqa kaypim yacharqa, por lo tanto riqsinmi, mana paymanqa pipas maypas willarqachu, sino kikin yacharqa kay Perupi yachasqanrayku nispa nin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces yanqa chay mama Boluarteqa piensan riki tayta papatapas burlakuyta, llullakunata apayta munachkan riki, wakpiqa kusisqa tarikuchkanchik, hawkachalla abrazanakuspa kaynas waknas chaynatami sapa reunionkunaman rispapas riman wawqillaykuna pallaykuna, pero kaypi tayta Pedro Barreto nachkanchik manam chayqa pasakunqachu, manam chayqa pasakunqachu. Ojalá qaqcharamunman chay ñuqa nichkan, ojalá kay mama Boluarteta qaqcharamun, renunciay, imatam chayta ruranki nispallapas riki mancharinallanpaqpas riki, tin chay wananallanpaqpas chaynapi amaña yapapiqa papaman watukunanpaq riki wawqillaykuna pallaykuna, pero seguramente como un político pay kanqa neutral, mana riki qaqchanqachu, neutral kaspan riki chaskinqa como cualquiera riki, hinaspa riki ari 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 ninqa, posiblemente no sé imaya pasakunqapas wawqichallaykuna panchallaykuna. Chaynaqa tukupayninman chaykullanchik kay programallanchikta paqarinkama tutamantakama.